Pôkéri lié shùt ntêntié, bùne ne fùnshe ne ngukit na pam mentét nti njù mansié. Kpa mbu’ njù bâ ne kùet ntèt, ṅa puo kpa’ mbé mentét na shi i wu pe sa’ kùe. Yire i pe sa’ kùe te puo kùe, a ba mi puo kèt ne kèt ti nza’ mbié njù ṅa puo kpa’ mbé mentét na puo pam-m. Nju’ wuo pe sa’ kùe shu puo me nshu kit ne nzié na nshu ndashi samtùm. A ba yire yi me nkpa yua te vé wu’ me shu puo tèt ne mèn nshu a shi na, fùeshe ne gbù ne mba na bu a pé mi te yire yi fùeshe ne pù puo mâ nkit. Wu pe tuo fonte shi pi ta’ wu pun shi pi kwete. Wu pe tuo fonte shi pi ta’ wu pun shi pi kwete. A ba yire yi li shu pa mbe yue pua yieshe ntùm ṅêre nshié wuo nushe tui ntùm nju’ yua suo ntùm. Puo tuo yieshe ta'kèt ne ngam puo ya a ba kiosi kiosi nshu a shi kuot ne kit ne papa nka la’ yu puo yi ṅùn ngup. A ba pe ṅêre yire yi nda nshùt yùe mi yia wuo fié nwori. Ma kiosi ne pam-m mo’ nka pe tu ghâ me gha yètne ntùm te yire yi a pi mbe ka pe mbe rié ka pe ka lo’ me nzié njù sù. Federa i lié le a be pékéri mi fù’ yètne na. Ṅaṅâ fù’ yètne ne ngu pe tu pa wuo mentét yia te ngu pa i ntuo njùe mpuo ka puo mfiére njiéme ne yire yi nda nshùt ṅùn ngura papa nka la’ yu puo. Puo tam nkut mé ma kiosi nju’ mi nji sofa kuo rap nkü nâne a nja’ kùe pa ṅêre. Nzié nshu fo ma kiosi nshôshe nkuo rap po nkü nâne nji sofa fùeshe. Poké lié njù a yue ne mfa tu su ne be te yi lié njù ne yi ngu mi ngam te la kiosi me mfa fùeshe ne ngumba na mpam te te kpa mbu njù ŋa be puo na. Me sha she nzi na nda njù samtùm te pa sa mbié njù ŋa po kpa mbe na me te bi wa ŋa me nga nda njù ŋu ngup ye mfu federa du nu na federa i lié le yue ngu pa mem yi me te na. I ne nyi ntam kuri nyi te la kiosi me shi me let ka i te be nge ken tuot na ne ngu mba na mpam me pe ngum te la kiosi me te na. Wa wa ŋa yi pa tu ŋa te she pa mem tu ŋa nshu mfo ya te re ne po ka yi fu che nga yen kuot nga federa du nu ni yue nyi te la kiosi me te la balo fu shire na. Allez. Oui, me fa yue ne to fo ne ma. Nje ne nshi ke te nda shi samtùm. A ba yire mi kum équipe shu po te ngu pam Federal Club du Nun. I pi ral mi mi ya to to fie tu ŋo nda nshu ngu ne pa kiosi. Manje me kai te mfie te shi mo la la no. Obi yi mi kiosi ba mba mba pom fom birelum. Anta be to mfie ne pu. Ba ere pe pe ba mi lo yin ku ya nde ne nku nju. Pe ba nga nga pe pe nyi ya mba mba nchin tu ne kiosi. Uyo nka vun ko masai sofa ka ngu pom pom pa nga nga ti matwa ba nkera. Me shi won ta wan ko te entre kiosi na. I pie disposition menten nga pa pon to la ballon nga tu ngam na ngam na piten san le wa mina yene in faku in shoshe le pasa ko na donc peut-être toi mbo une délégation na ba très forte aba ntu shopo la ballon aba femme pa encadreur abi amba gérer la pour Aisha Kakandu ne tout un média yo va pas pour donc aba une forte délégation in shin sha tu mi mbwa maka fombere fompam yere équipe pa pour équipe fombere fompam pite nzie mi ngu ndan shura ba ipa momo je sais pas ngabo poano yene mbe shushu waba aba mi pantu ngabo mi pe fi équipe ne ne pas qui aussi pas qui aussi pi jouer ka un jeune un soutien waba te mbushi ma pantu ye championnat d'octobre bon arira pinze mi pi fa yo te ben sha fo ke ndo ne ko ne fo ke mbe na pas qui aussi pa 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 pum bam pa ba ne luntum ne nduto yere nda shu nungu. Ayo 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 ne bo yo tu wa le mi shi ka yo tu wa te shu fong ye ne fa na shi do me fu shi la ma te ling a pa te ngu ma po shin ye ne bie tu wa mu ne nde ne ngu ngu fo na po tu wa de mu ne ba ye da su te da shi de ngu ngu ma aba ma ji so ba te da shi sam te wa ke ndu mi federal le le te la kyo si. Aba ren keri kun ji sofa mi po sha mi ba tam ku mbongwan te na ire yin dan shi ngu ngu la u po lo lo nzem po te le. Ma fa fùeshe te yire yi po tam ku nju wo nkü ka ba pe nku re shi nku wat. Ma shu mba lu wa ba mumbe mumbe Adamu itam kuri me nku wat nju mi tom po ne nka mbo pa nku wat te ngu pe tunga yo a pe nkuntum. Nshi mbe pô yùe nyishi pâ pu me ghapkét i te mankum yua a te nkwet a fèt nké. Nji mbuâ nyam te ntushekét ne manshùt mba li pô yu’ nkü ka be mvi ne ntushi na. Aya nko wa na public président ya mata ikuoro to audience pe wa mama gumka. Pia mbisha tunga de monsieur le maire mi intoshu wo bonto ko wat arrondissement de Bangouren manga ga nyoka bi wa ya ke ngan ko wa tenda she something pe to me nko wat tuan ko rin po ke pe mbisha mina ida yimi ya shi bo na pe ke ma woni yan tin ida pe sa ke. Mbe me ne no que journaliste mi ntiga ba lumkere pa ka ba ma poche samana ntiga ba lumkere ni ka pa ma wet ko ra pa délégation na bonte shara na pa ma zema shi franchi mi mieux vaut tard que jamais fu ka tamma mbandia ndi nkungura mbi bo ma ya woni tamo pa fara ntua fu tumna mandia shi mi ntua pa délégation ba conseiller ba membre section RDPC yo kwa kungura na mi bi tua shamiranga tu ba lumkere capitaine pili shamba shamba na ma ka puen tuwa ni de tu ana fene mi mo pam vama wa vama foge na fene ka mebe den ka lo sa ke de pasho shere de me bi kan ka zene bo bon kura ko tuwa man te ka di mun ka tuwa ngama mun fara na po ne da swan te paso ndo me da shaba mun fara na po ne da swan te paso ndo sangu na ma ka jiwa na ngupa man te pe po ne she party an to shami ko man jinga yap wa mai ne tam kwatawa ko yimi an ta me shu po Jean Paul Biya po shu wato gouvernement Paul Biya me shi mi po sa ka sha ye ne me fesha nga ke ya ka su an po kan sa da po ma po ngu lam fu ka mbu shu ma tsangu na to nu to tu me shi mi pe ne fera a fa ki ka yirin ke ma lo mi me man to bu ba ka yin bo ko na aba wa fa zene po na fi fa yi na ifa yi na ma shin bali ngure ne ire yi e pontu kara ba ka puwa shi sha abo mi nga fenke yi yo an kan fenke tin tun ngure ti tunin ku wa na pa ton jo pon ku ka ban tu ne ma run tim ba ka isum ngere na nshe wo ye puat la abo ma ma si ke di yanda shu ke yi ya ba bo shi pu mu mam shi nga mu mam shi ku la ngu pa po sha ngere kwa da ba ban ju pon kan zemi mun nyu tu wa bo mun jun su na ti yire yi ku ba tunga ye ne ntem ti yili shi kera ba ba fu shi bo fap she fap she ntim na bo yumi ku nga mpa mi ben ja na ke ti shi mo la ma la ti ti ni fumbe po da kum she mi ji mo ame mun se iba man fumbe mbito ma she no po bo ne ngu po tu ko wa ya man ti ma ji mo ame mun se po ke shu nten te nu no fu. Ayo kana bu wen san tu su no ma ti yi je na fu man fumbe pa lo ku ra ni ndi ngwan ba nu ni o ni wu mun te wu oncle Abdoulaye mun shili ye ban fa fanda sam pa sa ka nga yi ye ban fu ni radio communautaire na ye ngu pa mun te ban fu nga ti ngu pa man bo ni man ba fanda radio na ya ba ban kore ya tan je pa be shari ndia shi kana buwa ba ya tim dia shin kuran ke ba bin kan tu ma ka pon ta pan Kristo rani ti nda lgam chu pa na pa ko shun sama ko yin shi se nga yi ya ba bi men dia shi pa ba mu in ban pa in sha ra ba ti ndu dun kul nga yi ti nte ma ju na kana bu ba yang ti dia shi mon kam kan ga bi bin ko ja ku nga yo pa ta ma jon te no ba sha sha ga tam tam bo ga ni nga yi na ma ju kana bu mon ba tu kwa ta wo ngene a fa tu su na ma fa na pa no ba ba tin ta ma tu na pa ta ma jo dun wa de pa song ja ngu ro yo pa shi nga yi ma ju na ba ye ne to ti yi ra li ngene ba shi mo pa no ta ba pu ma sha shen jo yu ka wa yo a fa bi ngo yira mon ba na ko na bu wa ba do sha shen dia shi ba li nan ton jo mi na ni wu shi ga kan do pa yi kana bu wa a ga nga da fa she ye ni to ti ran be kana bu wa mo ma yu ka wa yo a bin ba yo a bin shi shi wo ma shu po man feng ban ti yi feng sha po ngang gang ga min ye ni ka ma kan tam kan tin dun dun li tin te feng ban na an di kana bu wa mon xin sha ting dia xin ba xin sha sheng gu pon ta yo pa pon fa ma tin te da shi sang te mi no bi ban kan zara kana abubuwa mi ka ba ka pon kan kiyan man da yi no ka she kam kan ga ma to ma fa nu po ayu ha ba mo ji mo me mun se ma fun ba aba ran ke ni ko in ji mo me mun se mi ti. Yi tù nwet mamba yi ya'nta njù mbi pe ngâ-sâm pe sa'kùm be mfa puo ne nku nsha'she te ngu pe tu mfapshe la'wu puo mentena pua kùrié puo mi gba yi kpù na te kùem, gba yi gbù na te kùem, gba yi nu na te kùem. Aba bo yua puo nzié, aba bo yi nzùri ti mbuo fa'shi yâ pua ṅùnùn na. Puo tama kut na nke me nkùmshe mi njetne me ngu ndi’ nja’ wuo nkùe-nkùe. Puo yu’ na mi na ni a nja’ kùe mo’ nké yâ. Puo pah mbe pe nshuashi, a mbishe mi puo pié'shiket ne pe mkpashiket yâ ne ntùmket na. Mfa mfe ndun nga wù yi lo’ nja’ bo nku ngambi na. Salomon pa nyi ne yi, ye bo nko nkuo me mfu ne Salomon na wa Salomon wa nyi te yire yi pe sa ke fa ne pe tu ntube. Njuen po yire yi yu wu pe ne anka ndo mbe po ne ntam kura po yu nkü ke ma she na po kan tin ju ne yire yi. Sha'she fushe sha'she gbuna mara te nda sam pe sa ke. Apa yire manyi na pa ma nsie ma njam yi nkam ke ngam. Wa po yi shue nzen a ya te sa nsie nku ngambi na. Ma nta ra na min te min na mbo ma ka ngam me gere ke po nje ne nza na ma njam ma. Ma mbe ke nsha na ya man to o ma na ngu pon ta shua ka na na yira nza ma shi te ngu pa ma mi yira ma shi te ngba li nga wo ntam kuri ra njam ma kan na. Pamba ya yira ma shi pa tuan tem protéger yira le nje ne nkut mo mu te yira le afaka mu nje na mu mi ma nje ne inja ngom fante ma. Donc apa sha ra ne aye ban tam kuri ra tam kuri ra ka ba yira ma shi na an kan ting mo a kan da bo mbo i po shi po po wo mbo wa de to be ngwa ro te mo li nga wo pe ma ngu mo me wa te pang na fu kan kuri ra ting na. Donc pi sha ra ne ting na ngu pue no ka na na yira ma shi na mi pa kut mu a fere yira tam kut ka mung ba shi pa nja an gap sham fante ma. Mu ya ba mbu ngene mbo shi mo pen mbo ma ka bo ka be de shi de yira ma shi na mu ya ba ngi mbo shi mo pen na ba kan tam kut mi pa wong go pen bo de yira ma shi. Donc yujin sha po ga ma shi mi pa ye ne kut mu nku li nku re ra ma afa ka mung ba shi ban ja afa tem yin za zan kan wangam a den don ko to po na ama pen je ne bi ba ko ta a pe po lo fa tem. Okay, ayo fo shi po bu na pa don ba man te aba ba mon ta shin Mr Salomon. Ma fa yo nu ke wa ba Salomo ma sha mi ngu po na ba kan tin ju ne shi shi mba mi shi kan tu wa na pu ma to ngu nan tu pu ma ngu na ne yire yi mba mi shi kan tu wa yi wa wa Salomo wa po ku po tu shi ke ro po ba shi ngu na me mwa ta fa po mfa ngam te ngu po tu la nga bo pa mba man te na. Ma da ba ba ka po to in fa she na mbi pi ene mo shi ke ro ya pin kan dam dam ba wo na mbi she na ma bi le na pu mi pu ba ko ye ka mo im she ru na pu pi she kwara pu pu yu ba fa bo nan to shi bo yu wo kan tin ju ne yire yi. Sha she fo she lu na bo wa gbanin den wani yi fu tete lu na bo wa ni ba bo na mo mo to mo ga yi mo da yu mo i bo bo kan bara bo yi fa wo sa li le so fa ko wa da pu ka pu lu shi da shi ga ti yu ma ma bo bo bi fa bo yi fa wo sa li so lu shi wo ga wa pu da bo te yu lo yi pu pa wa pu da bo lo ji ba lo yi fa wo ya pu pa ya ya to ba da bi shi pu bi la je le mo ngu wei ya mo lo ti ba yu yu to je je le mo ngu je le mo ngu pu fu wo je le mo ngu ya bi shi pu ga bi shi pu ga la bo po sha pu shi ro. Bi fa yo ne yire imbi she nan ba man sha min gumban dan pa mam kuma suka man kusha masu wanta mi lo na shuka wawa ni aban yaran kan ka kwat awa mina ni puwa da pe po man jama ye po li she ne yire yin ja na na po bin bat na po wa bi fa ne pasa ka lo ku nju po ta min kan fa nga nga ndu ngwan she wala kan te ma shi ton ju ubo mi po te she kan na pe ngpara mi shi ke ro alo bi ya na ke tingu po to pasa ka na to ma me shu a shi to ma me nga nga yo po te na po da fa she nga she to shi ma shu la upo shu pa mam shu nu te pun na wo kum she mi ngaremi ma da to she na pun wa won fu ngaremi na kumbo ku she ten kiwa nkiem ngaremi shu po na abandi yim yimo awa shi ke tupo ishe uwo ye mire i currency na aye mba misha ido wo bo nga mu upite mbo po yo po nga mu na mu gbun sunta mun aga na ira puma yu uka shi ke ten kun tan wan njeri pan ti ma ngu na. Pua de be ye bi ŋu'ne na, a to mfa bo ka bi nshi mbi mbet na mgbi bo ŋa pua na ma ka a pua yi nji ŋa o ka pa na. Nshüshü' ŋo pua na, nshete ŋa ngwed na, aba ngu pe tunga ya pua ndiɛ shi na pua me ti nshoni. Ŋa ŋa pua me ti nshoni. Mbi shi de tam kut pe nze ne pu mpo mi po ke shu na. Po ka bi yuen te manjam me ra fu me keri. Me shi nto mba she ket na ngu pe tu mi shi pa me mo nka ya ŋa nke me bo me re keri na. Nka bi ke ku she nkum sha me nyu tu pa me njun su na. Me nyu tu pa me njun su na. Me nyu tu pa me njun su na. Awa tu yi le mbe yo mbe njo mi nyi po li shen te ma ba na wa pe mi po ken de wa.